АллахӀан бу хастам. Далла тӀе болх билларан хьаст. Ахь АллахӀе хьайн гӀуллакх дӀадалар. Цхьаболчу наха цхьаьнгара шена зулам хааделча олу: «АллахӀ кхачаме ву, суна ма дика тӀетовжийла ю иза». И олий, аз гӀелдой, корта охьабохуьйту цо, ша аьллачун маьӀнах кхеташ ца хуьлу иза. Цунна моьтту, и аьлла ша кхечун зуламах ларвелча, иза гӀийла хилар ду. Хьан аьлла хьоьга: «ХьасбуналлахӀу ва ниӀмал вакил» алар, иза гӀийлалла ю? Муххале, валлахӀи, ницкъ ма бу иза. И аларан маьӀна: со гӀийла ву, хьо гӀийла ву, ницкъ болчуьнгара гӀо лоху ас хьуна дуьхьал, хӀай зуламхо, бохург ду. «ХьасбуналлахӀу ва ниӀмал вакил», элчан асхьабаш ма алара иза, Ӏалайхиссалату вассалам. АллахӀера ниӀматца, комаьршаллица юхабирзира уьш, зе ца хьакхаделира царех. ИбрахӀима ма элира иза, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цӀерга кхоьссинчу хенахь: «ХьасбуналлахӀу ва ниӀмал вакил». ХӀун хилира тӀаккха? Дала элира: «ХӀай цӀе, хьо хила оцу ИбрахӀиман шийла, маьрша».